Oh yeah. Yay! Ok, spæla Dragon Ball Z Raging Blast. Ja, ja. Damn it. Ja, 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 ja. Dragon Ball Raging Blast. Ok. Ja. Start. Ok. Ja. Versus. Single battle. Ja, ok. Nei. Option. God damn it. Her. Og ja. Eg sá ikki. Fuck. Hygg, eg sá ikki. Soleiðis. Computer. Vegeta. Yeah. Nicola. Kick up Goku's ass. Ja. Kom bara. Let's settle this, Kakarot. It's been a long time since we fought seriously. Ja. You're outclassed. Ah! Fuck. Boom! Woohoo! Hvat er tað? I better hurry up and take you down. Take me down? Fuck you. Tremble in fear. Ah. Smell the ass. Au, au, au. Shit, shit, shit. Au, uff. Ah. Á ja. KO. This Clap because you're awesome. Oh yeah. Ha. God damn it, Goku. Where are you? Time to say goodbye. Oh, the girl. Super Saiyan. Ah, ah, shit. God damn it, Goku. Vekk. Au. Ah. Fuck. Damn it, Goku. Oh. Yes, at last! I have finally defeated Kakarot! Way too easy.